hanyu ntsi pia catégorie. Muhudhuriya pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nirenge furswa ya dhahabu ya leo, ili rimpareni pvanu, ridje rihadisi hakuu, harumwa hususwa upande wa investiture, surtout harumwa enamna ya état d'avancement yahayo, zehazi, enamna zendeleyao. Na tsena ritsanganye sontsi pia, ndasi no Wakomori, Mwenyezi Mungu adjaaliye investiture yinu ifanyihe amani na usalama. Mungu adjaaliye Wakomori eshuwa waifanya, waibahariliye he namna lazimu. Mungu adjaaliye owadjeni waduka hudja, wawaniliye ntsi yahatru, ukayi ntsi ya urenga wadjeni ndo kawaida, inu ntsi ya amani, inu ntsi ya usalama. Apvo nge iyo ni mongoni mwa eza kauli pea pvanu, hakuu, ridje rihadisi ndasi nanyi, wananyasi wahe presse. Halafu, ndo humdjuzani kana investiture ya leo rilo nayo, inu ngiyo na caractère particulier. Handani ndo ufereshe ntsi yahatru. Haukaya ngiyo ntsi shashi harumwa dunia, ngamfikiri ka ndasi, États-Unis, si ndo wandru rilo na date fixe ya ufanya investiture. Ani le 26. Na yapvo, nge unisao ukana emishindzi yahe démocratie ngari respecté. Hauka ze voti ngazifanyihao le 26 mai, ena wakati ya 26 mai, ena mne constitution, e raisi ngukontsi. Iyo kedjahao mahala nyindji, sha iyo iheya harumwa entsi yahatru, na ilazimu rijifereshe. Eya pvili, ye mana ya unu mwaha ilo na caractère particulier hindri. Ngapvo ndrongoo ndraru. Eya handani, Mwenyezi Mungu aribushire bahati ya ukana rika udirige e destin yahe ya Afrique kamili. Halafu si ndo tsokana rika hwendese Afrique kamili, sha pvo rahise hazi yahatru, re Afrique, re dunia, re Océan Indien, wananyasi rakala sinao, hususwan nde Afrique de l'Est, waritsunguwa, waripveshela marahaba. Waripveshela marahaba, haukana ngapvudjuwa oze ndrongoo muhimu zakaya, bahati ne jitihadi yafanyiha, ya utsongesa ke Afrique leo, iwaswili harumwa le kungumanyo kuu inu kwamba G20. Hususwa harumwa wakati uwo e direction ya Ali Mamazali. Iyo sheo. Eya pvili, sheo sha pvili tsena, harumwa inu ZLECAf, inu yahe emabadiliho ze omcircuit ne zindru, wakati rakaya, wakantsi ndraru, tsi mfukare, ndizandriha, zakaya ufanya échange. Uhisa sisi ziwaswili 35, ezilio harumwa processus ya ratification ngizo sept, sha apvo ngarambokana, e hazi iyo isa indja ndziani, iconsolidé, nendo iconsolidé. Eya raru, ndo humwambiyani ukana hunu, harumwa ze états insulaires yahatru, ze problèmes za changement climatique, surtout les petits états insulaires, wangu, harumwa direction hatru, wadja harumwa Komori, waono e vulnérabilité iliyo harumwa ze états iyo, waono ze difficultés ziliyo, les inondations, re inu, watowa déclaration ya Moroni, iyo leo ngiyo na mishindzi, ze actions zavumbulwa apvo, harumwa ze inondations zahadja, ya usisi udjipanga ha projet, ridjiréféré, ritsahe source de financement à partir ya hazi. Apvo nge ngariona ukana ya umaruda mahuu. Emararu nde mastehi mahuu yahe raisi wahatru Ali Imam Azali, yahundra ndeno wananya mapère. Waka wamstehi hasibabu kana hakana vision, wamstehi kahaka convaincant, wamstehi kahakana mastehi, wamstehi, hauka izo yamba ngufanyo, haka wala shawiri, ihadisi nde nao, ena pvanu walo tabu yehenda, iwadjwa habari. Halafu iyo, itsongesa owandru, edunia kamili, edunia kamili, watsongo utsaha wadjiwa one Komori, halawa emndru wola dja. Apvo ngamfikiri ukana esheo rashiparisa, ehazi ndjema raifanya, e comportement ndjema rakanayo, he namna radafwi tsena ze États insulaires, zeno izo zitsongeza. Na apvo, pvatsina udiwaza, entsi yahatru ihundru, hauka e résultat ya juzi yakautongeza entsi yahatru indji harumwa ye OMC, iyo nde hazi ya plaidoyer yafanyiwa par notre président Ali Mahamadou Ali. Apvo nge sisi ngari furaha, ngari djibiwao, ngari mbeyo mniko bahati, Mwenyezi Mungu adjaaliye, ehazi yandisa yashinde ya icontinuer, ba ngedjo heze ntsi yahatru. Apvo nge wandru wala wontsi pia wandja nguma, watsaha wadjo one ntsi yahatru, warambia, ngwadjaaliya, pvatsu sisi, zo kweli entsi yo ntiti sha yontsi, hama nde namna wandru watsuka uamini kandro shinda ribadili Afrika hata leo, ngaridjihimiliyao, alhamdulillahi, rifanye investiture, ilo wandru wawadje, wandru waone ntsi, rihadisi ndasi nao, rione namna ya hundra mdungano wa kweli, udjo ulolana ne ntsi yahatru, ne ntsi yahao, udjo ulisa ze intérêts zahatru ne zahao, ili entsi yahatru yazidi hundra sheo sur le plan diplomatique, izidi hundra sheo, na ridjibause sur le plan économique. Apvo nge yanifikiri kana iyo nde mnufu muhimu wahe mana ukana leo, wandru watsaha wadjo one ntsi yahatru, wandru wadjo watsaha mahalani ye mndru yakaudja ni fikira ndjema yashinda ibaliya, hata waswili pvala wahuone. Apvo nge wadja watsahe uwandzani watru renforcer la sinon, pvatsu sisi, rihimi rama. Déjà, harumwa e ma chefs d'État rawalalika, ngarifikiri ukana wontsi pia. Akao wandru wandzani ya président, wakaona e volonté ya utsaha wadje, rimodjo. Ridjo karenge wendji, sha ngamdjuao ze capacités d'accueil zahatru, ni absence ya expérience tsena ya urenga wandru wendji, ono, nde mana, ndji limité. Sha ngarifikiri ukana, pvadjo shinda rikane wadjeni, wadjo hudja autour de 200 personnes, harumwa entsi yahatru. Apvo nge, kapvadjo uka ma opérateurs économiques, ma hommes d'affaires, kapvadjo uka des présidents, kapvadjo uka des ministres, kapvadjo uka wandru hata wandru wa sport. Ngwadjo ukao harumwa investiture ya président. Apvo nge iyo ndiyo nakaomonisani, iyo ndizo nakautsaha nimoniseni le pourquoi rifanyao avec le grandiose. Apvo ngaritsahao wakuu kamili ripvahare ili ngwendele investiture. Apvo nge état d'avancement, andjo pasiza secrétaire national adjoint, ili yashinde yaeleze. Apvo nge wakati wo ndo djo kuwa namna ule mara kaduka hanya masuala mendji, sha ngadusana limite, ili rishinde bari kumalisa, zerungo zende maka. Madhwamana manne mbali mahudhuria pvanu, watangazaji watukufu mahudhuria pvanu, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na uredjeza izo mbaba yahamba, leo pvanu rilio harumwa wo upange shughuli. Sha apvo ndo jadilisha mbapvi harumwa baadhwi ya hize nukta zitekeleza pvanu. No amba inu shughuli kwedja paruka pvanu, haza pvanu. Sha sisi tujua reda tari ni avancer hata na pvanu inu kiasi ya sombe. Ngasome lo bundjilio, lona maprésident wendji. Halafu, kontsi dju pvanu, mabundjilio rafanya, ranguye, rahondo ohuria wahatru. Hata djaonda leo, hata parfa bundjilio, ngene shelezi za nyuwa ze mlo pvanu, hata parfa bundjilio la international, latsanganya makungumanyo mbali na mbali, latsanganya ntsi zindji, rahundra maprésident yadjo dépasser kiasi ya maprésident wane. Na safara leo, heli ze ndrongoo zidjao, ngarilindao maprésident wadjoka mfukare. Apvo mbaba hamba ze ndrongoo. Mbaba hamba ukaya, wo ngwandzo wadje, wadje waone, inu ntsi hindri, wanu wandru hindri, waka waritawalia, washinda waritsongeza rapvua zinga urafanya, au rapvua harumwa ye présidence ya Union Africaine. Sha izo yatsohamba, uka owendji harumwa maprésident wao, harumwa maraisi wao, owendji wadjilalika. Owendji watsodjikumbuza amba si ngaridjo hudja. Si ngaridjo hudja. Apvo washashi, nura walalika, raona kaya kena ukiri wa président udjola wahule yadje, nawe mkaribu, nge yapvo, nawe kakadja mpara, nedjo risi. Halafu tsena, leo, entsi yahatru, rawaswili daraja yinu. Alhamdulillah, Mheshimiwa Raisi, yatsokuza rivumbuliwe mahala pia. Kono uka président yadjilalike, ame mwandzo yadja mwa shuhuli, ikombe katsidja. Ela he. Samba ufahari. Nza uridjistehi, weka président mangu djuhunu, mwa shuhuli, mkwena mnaini. Apvo iri lazimu sisi, madhwamana, na sisi wa Komori, sisi maraya, ridjipange, ridjirila hikondo wao. Ritsidjikweshe. Pvanu, hokoleza ndrongoo, pvanu inu publicité, ridjifanyao, wandru wao. Eka wadja waono, wadjo hamba kaya, waone heli yahatru. Na uko tsudja, wadjo waone raisi, pvanu wa mdji wao. Sha wadja, wadjo waone ntsi, wadjo waone wanadamu. Apvo, kapvatsi, kwadja kashwa, tsotsido kaliyo, ifanye shuhuli, waone wanadamu, he kiasi hao, waone ntsi, he kiasi hatru, heli rilio. Sha pvo ngwahepvendze, lazimu, na ukarilekeze, rike wa ukari la riki wanu, sofanya hama pvanu zindrongoo radofanya, hau rifanya hama pvanu ndrongoo za mafitsi. Sha iri lazimu ya ukari rilekeze, dehe, kamwe shuhuli, wandru le daho, walekeze mbizani, waka tayari, waka wana iki wanu. Apvo ndrongoo ya sa, nadjondjeza, ndo ukaya, mabaza mbapvo, ze barnamaji ngazendeleao, udjitayarisha. Apvo rangu ze loteli, ze nyumba mbali na mbali, za utayarisha wandru wadje wake apvo. Mbapvo, ngwadjoka ma président, sha ngwadjoka ma ambassadeur, ngwadjoka ma waziri, ngwadjoka ya wandru wa sha wandru wawo heni mndru kwa kudja mngwa hepvendze ungu balo délégation, katsuso djidja bahi. Apvo iri lazimu sisi, ya ukari renge ze azma za lazimu, renge ze ndrongoo pia, ili shinde djela iko wandru wawo, harumwa ye mafuko ya loteli, ze nyumba, na izo pia. Si pvatsu ngarangaliyao tsena, uhuswe magari, uke sûr que magari ngadjo parihana, na wandru wawo, wandru wawo pia, ba zamba pvanu kaya ngwadjoka idadi sha 200. Apvo tsena wandru wahe protocole, waziringe pvanu ngudjo zamba ndura nami, ngwawo yapvo, wadjitayarishe, na heli ya urenga président, tsi de heli ya urenga ministre, heli ya urenga ministre, tsi de heli ya urenga mndru ulo envoyé spécial. Apvo ze ndrongoo izo pia, ngazirengwao, heli ya lazimu, wandru wadjitayarishe, heli ya lazimu, halafu wahantsiwa wandru, ukaya wake en contact, au wado kana mawasiliano, na wana madhwamana heze ntsi izo, washinde wahundre henyi mba habari itsoko yontsi ili wowo au sisi, wadzima ne protocole, rishinde ridjitayarishe heli ya lazimu, eka leo wandru na mahutadjo mbali na mbali, rishinde renge ze azma za lazimu, djema na hiki. Yapvo, ngamdjo djibu suala, kombe se, ngadjo izisiwa sha pvo mwanticiper. Na ndo ukaya, epvanu, Eka pvadjiri, juzi. Hambu, udje rifanye shughuli, ya pvandre namna yinu, hambu, ne Mahalasa, hambu, Halina, na Mzuhani, na Bambao. Sha, ngamdjuwao ukaya raisi hadjitekeleza mwa mabavu yao, wadzima ne COSEP, wende, wafanya tabdithi, ahe, sema kutoka hutajiwa, ili wandru washinde, wadiriki, wandru wao, wahunane rikafali. Halafu, hawe tabdithi iyo, itekelezwa djana, hau mfumo wapvira, wadzima na baadhwi ya mawaziri, ne waziri wahe mali, hau ngulindo, ye tabdithi iyo, ihise ukamilifu wahayo, ili wandru washinde, watunde wanadamu wao, wahunane rikafali. Apvo ngapvo, ndo mva uwa handani, sha mva uwa pvili, ndo djitayarisha makafa manda yala tsi ndo djiri, sha pvo iyo ngandzao étude, ngao ngatwalindo, wandru waone le mbulo la kobidi lifanyiwa, rangu ze digi, udja ze nyipando, udja na za sana, za sana kobidi zifanyiwa, ili wandru washinde wadjuwe ukaya, yapvo leo kana zo zi kafa manda linu, tsidji, zinu zo la kobidi lifanye, zinu hau nda zinu. Sha izo itsi no kukwa ngutsodjuwa ntswa pvili, watsodjuwa ba mna sonda fanya upalo, hau ngarenda tsimbe, ba, si ufanya kado zindji, na ngamwonao ngasongore dje hinu usiku. Yapvo, ili lazimu ya ukaya apvaha, kamwe kwatwali no wamalizo, wandru watwaliza kweli, sha tsizishia, wamzidungu, ngapvo wataalamu, watu hazini, wafanya hazi iyo, waromba Mungu emezi idjao, rishinde rihundre étude ya lazima, wakati ridje rione zendazi za udjitayarisha, kama kafa manda ya mfumo djiri. Sha yaka muhimu, uka wanadamu, watushewa, wekafalo, wandru wadiriki haraka, na izo, ni sirikali, mtsulinda, e barnamaji, ni sendu mwaswili, yadjuhe, yadjitamke, ili wandru wao, warohe ya mutambi fulu waba. Za husu ye kolera, wahepvendze, na izo ngazidjo hudja, sha mkeri mtsheni na wasifu. Kolera, afikiri, ngiyo Nonono, au ngiyo masiwani, ngiyo hunu. Sha mfikiri hunu ngiyo hafifu, ngiyo na Mwali, maana iliyo, yakaushangaza haku, Ndzuwani. Sha, ngasina mfunga, ngapvo nazo ndjeza, sha mwe sina zani maswala haya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Assalamu alaikum. Faisal Sule, ngamwakili Comores Info. Kama conseil privé, urikaliliya ye masuala hatru mendji. Masuala kandzari ya uzise, urengeshwa da huya virila raha ya uzise. Sha nga mifumo mishashi ne investiture, ngarona madhwamana wa siasa, walo kinyume ne ezi, wandiswe ho magobani. Ezi alama zinu ngamono kanganyina mlahiku mwema wahanyu, harumwa investiture na opposition. Be kwa hunu kwatsukubali ka ze voti zipviri he namna ya lazimu. Suala la pvili ngarilahiko wadjeni. Ngatoka zintsi inu, zintsu za mwiso, mezi za mwiso yanu, ngasina ma crise ya mwenje. Ngamswaliyo, unikwa Komori miadi pvanu le 26, ne wadjeni wadjo kanda, au le 20, wadjeni wadjo kahudja, ke tabu ya mwenje lo mwa yentsi, au baadhwi ya mikabala ya yentsi. Ngedjo rekebesheha. Bon. Suala la raru, be so lipvira sha keri luluzi, c'est le suala ya kolera. Ikawa makati yanu, ngamwabonge pvunguzao sha baadhwi ya mikabala, surtout Ndzuwani, ngendao na uheya dju. Parce que ngasi wakati wafanya investiture, no wade mdziro, urema wentsi makati yanu. Assalamu alaikum. Junaid Haib FM. Tsanganye suala la mwiso la wananya pvanu, eze mesures ikao mzirenge au niveau de choléra, yo tsuko tsanganya. Sha mfikiri, mripara haudja mwenyeshiyo watrangazadji ni wandru mdunga woni, eze barnamaji mwazitsandziani usoni investiture. Namna neshiyando, raha kamdjapvenua, eza sa zafanyishiha. Namna mwatekeleza, ngamtekeleza yokana, ngarombo Mungu, ritiye magari ndziani, ngarombo Mungu, ritsahe ze hoteli. Tsikwandza nidjuwe, eza sa zafanyishiha pvasa, zilio rasmi hindrini na ulindia wo muda ikao wodjoka hudja. Mimi Sabiti Takafu, Le Matin des Comores. Ngatsaha nidjuwe yauka nganya wadjeni wendji ikao ngwadjo pvanu, e mesures de sécurité ikao ngamdjo itowa pvanu ili ishinde igarantisse wadjeni wenu watsike mba tabu tsuka yontsi, mana ze menaces ngizo zindji hakuu pvanu siku hishi. Sha rinike na budget mtiti na estimation wa budget yahe mapesa djo rumilwa harumwa investiture. Apvo, mdjedjibu mbapvi, ya wanidjuwao, ya mtsodjuwa nde mfi baba, ya djadje, au ya djani complet. Ya uhusu état d'avancement réel, ba wezi saka eza fanya hindri, ukweli wa hazo, habari za mbao. Habari za mbao, wana mama pvanu, organisé, sha habari za mbao, risa rifanya réservation yaheze l'hôtel. Za wandru wao wendji. Rirenge ze l'hôtel, zaheze délégation izo, za ntsihu ndraru hunda nne, hata ngapvo kudjo kirwa baki wa mfumo, sha rirenge ze azma, rirenge ze mesures za lazimu, ili ridjuwe ukaya maudu kaundro wadja, sha karina udja ndo tatoni, hau ndo pvapvatsa ha usikitifu hama namna kofanya, wasi ukana wadjeni, halafu wakati naona ndo tunda, hupvala ile fuku la isandre. Sha ze ntsu, basi na ntsu ndraru, razi réservé, hau ntsu nne, lo suivi kwa wandru wao, eni djoka, wadjoka na wamvula. Magari, de hali kadhalika, rikuwa wandru, wende watayarisha magari ya dépasse idadi ya 30 nayo, ya uka ridjuke magari yao, ngadjo hantsi wadje warumishihe, harumwa ile sha mdji tukufu mdjuka udji. Halafu, eza saya mngwa hipvendze, ulekeze stade, bali male shughuli djuka ukaya, stade, shughuli djuka ula stade, pvanu. Halafu, kambiri hwapva, mndru ndaka wandru hazi walo yapvo, wa usao, wa taurange, wa lekezao, wa ngaliao yeseni, watundao ze mesures za sécurité mbali na mbali za kawaida zifanyihe, wangaliao ye écran ila ya kabala, ko kedja kablo henda, mahamwiso yi, ili ridjuwe ukaya, mdru kabule, neze ndrongoo sha shida ngaliao écran ila, yaone, apvo wadzima mngwa hipvendze, ORTC, na watrangazi mbali na mbali, sa rifanya mahadisi dasi nao, ili rike sûr kwa Komori pia, eni pvanu wadjo ukaya, sha washinde waone shughuli, washinde wa participer, watsudjoshinda wahadja, sha washinde wazione en direct. Halafu, yahusu ye madhwamana wa enfermewa, au wafungwa, ngamdjo samihi ngamdjuwao uka wasi wandru ko, wandru 50. Sonda wandru 50 wakati wakofanya arrestation, hau wakaurengwa. Sha ngapvo wandru wa siasa wao, wenda warenga agent wa sécurité hau wa kijeshi, wamséquestré. Wandru wamtranga problème, wamboheze ndru zahe, wambalili leo pvahanu, ituramishi hao, kaizo kika wahe haka urema, pvanu, ndutsi mndru, waneke, wo mndru ko katsudjuwe sharia, sha, wao wandru wakana dhwamana za sécurité wadjuwao, kabaike, leo hamba ukaya ngapvo mndru hutundu, sha mndru kadjuwa neno darenga mndru, wambe kanga mfufuo, hau mfanya mndru tsukonzi. Au namna zindji zaonesa ukaya pvanu tsi urambuo, na tsi ndo ka urenge mndru ufanye mndru tsukonzi, haswatan, mndru ko ndiyo ngadjuwao uka kana dhwamana zinu, udjuwe sharia, udjuwe uka isho shantsi washilwa na mupia washistehi, kadjahana, wangu pia wazione, zikaupvira la télé, sha tsi ndrongoo, zikaupvira en direct, ma Facebook na WhatsApp, sha tsi ndrongoo, kozi tsatsa ya mzione, donc apvo, mimi yona, radjo hutadjia, amuruhusu, utukufu wahanyu, sha ndiyo, ndo ukaya, zitrendwa mana zila zizi, dingozi. Tsiswamba ukaya pvanu leo mimi ndo siasa, wo ngamina ruhusa, ya mariye sharia, ya ufanya zo nandzao, sha ndi kinyume ni watrangazadji, kaubidi mlaani, zitrendwa mana zila zidofanyiha, bala ngarandzo mbadili ntsi. Ngapvo ko ibadili dje ka leo kweli, mndru urengo, mndru jeshi, hau mndru polisi, mndru agressé, uhentsi ukaya, ya huma udwe jeshi uwo, ngapvo mambia ya jeje, yadja mhafadhini wa Komori, au yadja mhafadhi, wadja ufanya djihazi hapvo. Ndo ka ndziro halisi. Leo tsena kwake mndru yahime ya menace direct ya ukaya ngudjo fanya ndrongoo zidjo utriya balbala. Madhwamana, marais wadje wandru ohudja. Yo afikiri kisharia tsena, yirinika zi taratibu, zo fanya za lazimu, wama ndizo zitidjini. Okeki, ngamzidjuwao, ya ukaya pvo leo, Mndru yadjuha mndru kwa dali se mazamu, halafu ritso daza rilida se mazamu yandje mndru rangu, ledje mndru shemeza. Basi, obligé de meza azma za lazimu, nilizi, salama ndizo sifa. Za husu ye kolera, nafikiri, mbaba mndru yakaudunga za habari, wana teka ubirika ende Ndzuwani jana. Sha watolwa matériaux zindji za udiriki wananyasi walo masiwani, watolwa malalao mendji ya utunda ili uwade ulo ubunguza. Ye madhwamana mbali na mbali ya hunono, walula wende sur place, wende watunde ze habari, wake sur zo radio Azimia, ndizo, na luka ndiyo, uwade, ushinderi, ucontrôler no nono, haswatan, amwashe, masiwani. Sha, nga mwamba uka nga ndjezao, sha mfikiri, ntsina ze chiffres hitswani, sha mfikiri, ivunguza, ulihonde heli ya kauhenda. Wo, na ridwa milani za kweli, ba ika uhenda namna ushangaza za kweli, sha ze ntsu zinu, mfikiri nge daunu uvunguza hambapvi hambapvi, hata ngapvo wananyasi wa makungumanyo mbali na mbali yaliyo pvanu, wamba wadjo urongowa ze ntsu zinu, na wajadidishe iyo ukaya uwade yo kweli ukana udziro, sha wada unanda ukaye sous contrôle. Halafu, hautimizi ya kumesikeri nda nsiza samba, baya jia mbafu. Au wakumasa jia complet. Yapvo, nafikiri kana na swali mendji ya djibulwa. Sha ndo utsumikani wasuya. Hususwa si lo madhwamana hentsi. Pvanu, ketsina ruhusa ya raiya kifanya justice. Leo, eka udja mtsozo adabu, mbeya, ketsina ruhusa udja niwe mpi. Au niwe mko, ande na shitaki. Eka tsi huono ukana ngo nipviriyo, ketsina ruhusa udja nirenge, na bewe mwidzi, nihumsasanye, nihuwe. Iyo tsi yapvo. Mwenda shitaki, amda kwa roho mahadani za mwenda. Donc, namdjuwe kana intsi arrestation politique, sha shini trendwa, shi shafanyiha, shaka ulazimu keka shifanyiha, ha msomo, ha bonge mahakama, mwishambo lombe namna za shoza. Iza pvili, pvanu nga ihunga mwide ya, wamono zeno mwezi, shala kulya. Il n'y a pas un pays au monde, walo Mungu ya subuti, ya lapize raisi, amani zeno ngora zidazifanya tsi masho. No, pvanu sirilelwa. Pvanu kutsu mwandza. Kutsina hindri, shaka djalazimu mtsoze adabu. Kutsu nandza. Shaka djalazimu mtsoze adabu, haude wo hatru. Au kwadjanuruma ndje nki raisi. Au kwadjanuruma ndje nki ministre. E comportement inu, iyo, Mungu wade watsudokaya, udja urende harumwa ntsi ya hatru. Ridaza, ha mastehi, hauka inu ntsi ya démocratie. Wono wandru walo Ulaya ngwaridiya, wono wandru zatru hata ridaza ngwadjo pvanu, djo ifanye mashuhuli, udziho wafu wabira uhenda. Sha ala kulli hali. Ina ndrongoo yo na mwiso. Ngapvo mahakama, ngapvo shitaki. La hukumu wandru wanu ze nkosi. Apvo nge bwa nyinyi ma journaliste, na mke ma éducateur. Eka si wandru wa siasa riwewa, mdo ri éduquer, mdo amba zende zilazimu zikaye. Mdo amba zende zilazimu zikaye, ze ndrongoo zafanyiha, zifanyiha nayi. Ila tsi ndrongoo za siasa, e mahakama wa agisse conformément he acte yafanyiha. Yo ndo nakotsaha nimwambiye. Na si karitsu regretter, parce que ngarilinda uka rizifanya, mrifanye hama ndrwao. Ehe, karizifanya, rihuono hupviri undeya, tsi utsengela, tsi ureme pvi, tsi huwa, enda shitaki, bayi kidja lazimu zifanye. Ba utsena, nadjuwa nirenge, wanike hukuma lola na nizo nafanya. Ili risomane ya ntsi inu. Sha pvaho, kama mbono ukabelwa hidi, kana preuve. Beka kutsiri wandru na ushitaki nge ufungwa, utsabe journaliste ufungwa, babelu nge na ezi. Ufanya itrendwa watsuji vérifier. Pvanu ndo shinda lele ntsi inu. Udja paro isha état zéro, yo kidja heya baba ha. Apvo nge wandru ukana baraka, izo nizo nuko na kautsahani mwambiyeni, ukari stahamili ze roho. Eya pvili, au compléter, kamakini. Sisi ngarengao ze mesures za sécurité za lazimu, ile shughuli ini idjire ya amani na usalama. Sha tsena, Wakomori kwatsukiri wahadalwa, ngwaelewa wezo rifanyao, ngwari accompagner. Andjo mwambiani ngamina mina. Ze carte rika utsaha 10 000. Déjà ngasi harumwa 18 000, wandru wadjandzi hao watsaho wadje wa participer harumwa shughuli iyo. Heri tsona mndru ake Facebook, yalalo hao, yambe kapvatsi investiture, mndru atsoshangaya, o mndru ulo hao, hau mndru ulo Ulaya, ha? Mndru ulo Ulaya, usudje zidjiri uhunu, yambe kapvana uka investiture, kana baraka. Baba nizo ndrongoo zindji zindji, kapvana uka assises rizifanya, kapvana uka référendum rifanya, kapvana uka élection présidentielle rizifanya. Juzi wamba ze vote kazina ukaya, na wadja wakao, rikaya harumwa comité, ibala hili de réconciliation, raka uhali sontsi pia wakao. Concertation. Hena mwize na mndru akaenda erenge mbapvi ya. Mndru ukana baraka. Hena mndru akaenda. Wati mndru akaroza. Abo mndru ukana baraka. Zinu zinu na mrelewe si Wakomori. Mrelewe, baba nkasi amanga, rimani wangu. Abo ngena mke masere. Mtuliliye baze ndrongoo, basi tufanyiha. Ha? Ngapvo mwana mtsundo amba kana ze voti ziba. Ze voti ziba. Ndo kana baraka. Antsole ngo hatu mbatshini. Ntsonda hule. Abdou Soefo ifa voto ni mala ni maili. Sini mwashongo na makurani. Yoni wa voti wa basi. Ehe, izo zihiba. Ye ntsoka Fumbuni nda mina Salimu. Iho ndo hao. Ndjafunga mndru. Ndjarema mndru bunduki. Kapvatsi kiesi la minyiha. Wandru warize voti, wawaza, zika biro ntsanu, tsimshindize nne nshinde ndzima. Ya ala kulli hali, utsamba tsi uhidia, eno di CPV, uloniyo, ya una katsi uhidia. Shino tsudjani hina betsi ibwa voti. Ha, zindrongo za, pvanu zindrongo, wandru watsungo hamba hanywanyi. Na mndru kashitsi akikatsi na pièce. Iho wahundra rikubali kwahundru. Rikubali ukana Dembeni wahundru. Rikubali ukana Hubili wahundru. Sha rikana midji mongo mine mirandaru. Rihundre 31. Wo wahundru tsidji 14. Ra Mwinyi, ra Salimu, ra Abdou Soefo. Ala kulli hali mtru mwamba buhiri hidi. Ipvanu mrihidi ya yuma kahundra. Hani, pvangapvo logique, ya hu wandru wanu, ha? Wala si mwado elewa. Hama pvanu wafanya retour d'âge. Mndru mswamba kahidiwa, eto EPV. Msinda, yabo hidiwaji. Donc, ze questions zinu, zika usahanje pvanu nje mwambieni, ni ma journalistes, ili mwelewe ka ze voti zifanyiha, kweli, kapvatsi voti zitsona mna régularité, sha zifanyiha, e dunia mafihi, wakubali, yapvo e Cour suprême itoze résultat, yapvo kapvatsi ndrongoo za sa tsena. Wewe, wende warenge ze caution zahao, e mndru ndarenge caution, undamba ngotsaho ne président tsena. Kwamba ntsuhenda na irenge, andja kubali ze voti. Sha unde urenge caution, ya su lazima nikiwa, kadjanikiwa. Yapvo ngodjo retard mabaya, ula baka, ula ka investiture, bakodja ka voti. Ika ngono kayo ndjema, we Mkomori hama ndami, we mwanama, ndzo rishiliane, kama ndzo rume, ritsanganyiheni rume. Sha kuna udjo kudo nipvula mndro, ba muna ba ndzo rume, inga ndzo rume ndjo no nipvula mndro. Basi apvo izo ndizo ndrongoo nakahambia, apvo ngena mlawi harara, be ika ze ndrongoo izo investiture ngedjo ufanyiha, Wakomori kutsuwa ishana tabu, wana ndrongoo waliyo, nga ndrongoo wa complète, au katsasi mwonisiwa, mwonisa e sécurité ngiyo, mwoniswa quand même kahonde hahaya pvasa inu ngodjo ona radiso pvahaula pia, e pavillon présidentiel ngelekeziwao, e na mndru mdjeni udjo hudja dja udjo kanyuntsi, ye VIP ngelekeziwao, mndru aone sheo sha mdji, nguna we fatahu baraka batso ibahe, handisa utowe madja ya Moroni, sha pvatsi ke mrenda hata tsena, mndru ngwalima ngudjo djaza hunu, le jeshi nguna wabe baraka ndaone polisi, waliso towe makarkasi, apvo ngaritsaho mdji hatru kane nuru, ze ndrongoo, wananyasi walo midjini, ngwa préparé wandru wadjuka hudja, apvo nge ze ndrongoo izo ngazidjao, rudi tsena wananyasi, wasaya, ze ntsi za karibu nizo, wadja ngwarisaidia uka ngapvo ndrongoo rutso udjua. Kadja paro renga des chefs d'État comme ça. Apvo nge ne site expérience. wananyasi wa Kenya, wananyasi wa Mireti, ngwari accompagnéo pvanu, harumwa ye namna urengo wandru wao, harumwa ze questions za protocole, ili risome, rikane ze capacités za ushinda ze ndrongoo zo zifanye. Apvo nge ngani mrassureni, ukana ze, ye avancement ngendao ndro, andjwa mba mbe singa sa mwa 65%, eka 70, kapvana ukatambu, na mtsurenga, nyinyi, na mke makini ba ngamdjo fanya ze contrat ngasi nanyi. Ando ukana baraka djamdi wazani, ili mdifize. Mdjuha mwono Moroni ye mafoto yakaziwa, yala kadjakaziwa sha mwono mafoto ya investiture. Apvo nge nge lazimu mke rassuré, mri accompagné, ba ze ndrongoo, wadjo ushinda zendelee. Upande wa choléra, ani mrassureni. Ukana apvasa inu isa isihi, Ndzuwani. Na ziada. Izo ndo apvo kapvatsi mndru azamba, za utsodjuha ngwatsongo djambia. Kapvatsi mndru azamba. Sha rambe maulama wangu, ne manotable, ne le jeshi, ne zi association, risensibilize wangu. Aka unu wade utiti, le dalao, logose mihono, e la pvili ke wono ke mbanga urawo ndo lapitali. 5 heures de temps ngotsobona. Ngotsobona. Sheka wisha mndru wa siasa, ba iyo ndrabo kapvatsi choléra, sha pvo sirikali ya Azali ngetsaho mapesa, mndru wendza ndrabo. Ndizo ndrongoo izo. Wala inu kena utsola wapia, parce que ze ntsi iliyo, yutsukaya wanaka, aka unu mahalani ulo gudi, yo ndeni ya hao. Sha sisi hunu Ngazidja, e situation yo maîtrisée. Apvo apvasa inu pvatsu, na risensibilize wandru, yo sous contrôle. Yo sous contrôle. Risensibilize wandru, zila mesures wa Ngazidja wazirengao, wa consolider, ba kapvatsi pvatsaho hakuu, na ndo fanye mashuhuli, namna la lazimu riyafanye, sha na riconsolider ba izo mesures. Upande wa Mwali, e situation ngiyo sous contrôle. Apvo apvasa inu nge lazimu, e zifanyo Ngazidja zifanye hunu. Ndzuwani, e situation ya isaiwa sur le pic, ya isosiha. Haukana muhimu e campagne raifanya, hala, pvale problème yakaya, mndru akawona karungu ade, washindwa di ngoni, mndru ngudjo pvuha sheo, mndru ngubaki dahoni, harimwa ne mbaura ila hatowe madji pia, enga ita zondo lapitali. Sha apvasa inu wayele waka unu wade, unu tsi wade wa uzingara maskini na tajiri, baike uka zifoyer zao, ndezi maskini, sha ena zingaro apvasa inu wandru lapitali. Oisha 120 cas zindjia, sha ntsu ya pvili e 99 ngwarohao. Yapvo ngoniso ukana wandru waniswelewa, e situation ngendo ye maîtriser. Ngaribeshelo marahaba sirikali yahatru, yatsanganyana ne partenariat avec l'OMS. Déjà, wasa wa recruter 100 personnes, ma médecins na ma infirmiers, wahisa apvasa inu, wapvahisiwa, waundro Ndzuwani harumwa mahalani pvalo foyer, wende wafanye choc, warambia uka d'ici le 15, zeka situation ndoka normal. Apvo nge iyo wahisa, ngaribeshelo marahaba. E ya pvili, ribeshele marahaba, juzi pvwadja e mairie yahatru, ila ikoparwa e remorque. Idja irenge 1 tonne za malalao, ibala ile Ndzuwani. Déjà ngasina 5 tonnes ya malalao, ngatuka uzibeze dimanche zende iho, halafu, wendjo wandru wahenda wao, washinde, wa accompagner, pvatsina pvatsaho. Le jeshi, ne COSEP, ngwao midjini ufanya sensibilisation. Ena hafa, wandjia wamfanya test. Aka pvanu ndiyo, eka hundriya ukana, oyi hafu e ndini, ngwamhosao, eze technique, enda dziwa. Eka hundriya ukana, we mndru normal, wandru ngwarengao ze ndrongoo ye namna lazimu. Anifikiri ukana ze mesures izo, na mke tayari, ngazidjo usiha, investiture, idjo ufanyiha, he namna lazimu. Sha pvanu, na mrumbise, ni ma journalistes, mcommuniquer, mwambe kani wade mtiti. Pvala unu utsi wade konge ruhusa, utsi wade mongoni mweze inu, pvale ntiti haku, sheka huyi négliger, de huzuru. Ata djo mkinisha ke palu wandru wafu wendjira hanyo. Sha wandru ngasi harumwa négligence ya mbahurwa, apvo nge mndru katwandza ndo lapitali, sheka udjua kana, baike wewe utsona kadonda harumwa 2 heures de temps nge lazimu upvire wende, uruha pvanu, wende wafanye test, kaundri katsi ndiyo, wenikwe mnadalao, udjaza udja huli, kapvatsi tabu. Eka ndiyo, ngotulwe sérum, wenikwe mnadalao, 5 heures de temps, ngopvono, udjaza ohanu. Apvo nge izo nde ndrongoo radjuhandza, mri accompagner, wandru wakana baraka, ili rishinde, rendelee. Apvo masuala hanyu, meseri ya résumé, harumwa ina mna, ubakisha suala hili. Mna dzima basi. Ewa. Mimi ngami na dzima. Estimation ya budget, estimation ya budget. Yo kayambwa. Ishiya za batoko. Ani mwambioni pvanu sisi wa manga, si ufanya budget programme. Eke activité ya mafoto nge tsaho djau, si utsaha riali. Eka ze location za hanyu zidja mfanyeshe sabu mdja, ye pvala pvasa djwa ba budget no raka mdja rere ya izo mdjo ka utsaha mnike. Ridjwa ma journaliste wanga, radio nga, ndini mdja, si ufanye namna nyi. Donc, zikasina mapesa rahantsa, kayi mtsi maskini, harumwa hindrini, rudongo urenga retowa hama iunda. Ono, eke entreprise idjamba kange pvaha wa 5 millions, si uona namna rifanya demande, ipvehwa, ifanyiwa. Donc, inu budget en fonction d'activité. Eke ngutsa utwe mnyanya wende wambe ndrongo za tsiyo, izo affaire zao. Fasaha, nimwambie ni mama. Masuala mayili basi. Masuala mayili basi, sha rilinde mze nde djo dji usela mwiso. Mohamed Saida, Comores Actualité. Uonesa yapvo ukaya uparo watrangazadji, wahusu ye communiqué yahao no wade. Sha kudjaonesa ye rôle, pvokao, rôle hindrini, wadjo itsaha watrangazadji, uhusu ye investiture, pvanu no waswili usiku wa investiture. Mimi tsidjohandza nyuwa ili mtsirimete mal à l'aise. Nyuwa ili na mtsirimete mal à l'aise, parce que ngari siyo sisi wasi ukaya ye opposition ngwarimeteo mal à l'aise. Neka ngarishiyao mndru dja Burhan Hamidou leo, ngwambo ukaya ngapvo dictature. Burhan Hamidou ni mdjuwao, yaka ministre de l'Intérieur, yarenga sirikali ya kamili ya Mohamed Abdel Wahab, yaifunga. Sirikali yaka en plein exercice, yaifunga. Donc, na mtsirimete mal à l'aise. Nyinyi leo mtsirimete mal à l'aise. Harumwa hindri, mtsidje leo, mwana mafatihu. Mrenge investiture yahe daula. Yahe daula, inde investiture yahe daula ya Komori. Raisi Azali avotewa. Lazima ya réseau kofetwa shili. Ema na mwandzo mrenge ye investiture yahe daula mwirende yahe parti CRC hindri. Ça me, ani, yapvo ngamrimeteo mal à l'aise, ndo mfanisanisa wa na Burhan Hamidou. Konelewa? Yafanya dictature wandru wayiwona, djau, djau, djau. Yarenga sirikali yayifunga. Yadja leo wambo. Halafu ngamwandzo mrenge mapesa yahe parti CRC. Yabaki mendji mlo nayo juzi yahe campagne. Yaonda mwandzo muyarumiliye harumwa ye investiture yahe daula. Ngapvo ndrongo zitso clocher hata. Na mke ma clair. Ezi ndjadjo kaye parti CRC ngerenga we investiture nde yi organiser. Hata leo ridja riparwa harumwa conférence de presse. Ne CRC, katsu parwa ho djumbe la uraisi. Ni Youssouf Mohamed Ali Belou, directeur de cabinet. Yende yaronese ye plan yahe ye investiture, sha ngariparwa ne CRC. Eshara. Ah, ça cloche pas, ça cloche pas. Ah, bah, bah. Bon, le swali langu Saida, baba Ndjodji. Sha, amfikiri, rosu, mbaba. Wasutu wangu, radungana mdjawanu, na miukaya ye conférence de presse, ye mzo kwezi, kidja communiqué ho. Merci, merci, merci d'avance. Non, non. Merci d'avance. Bali, ushari djirande compte, wakati rawaswi, wakaya, inu communiqué ndiyo rifanya mahala undrwadji, yonese caractère national yahayo. En tout cas, risala, hama organisation yahayo, hama ye programme zahayo, ripara wandru wontsi, kadjaba kamwe kutsuka sesenge ya para djia kama organisation yahayo. Sha ngaripara wandru wontsi, hata d'ailleurs, baba juzi ka mabundjilio, akondo hamba ukaya pvanu muhimu yorandza wale ma professionnel. Sababu kawende wahatru, kadjaba hadjafanya ze ndrongo ngazirisao, wale waripara naibu, ba mungu ma président wa dunia wadjao. Donc, yo pia ndo tsonesa ka pvanu inu investiture à caractère national, yapvo wanadamu ubewa, waro mana ndo mbuso, djaka ubidi karifanya conférence hunu, kabidi karifanya mahala undrwadji, Sha ezidjao ngaridjo rekebisha. Halafu, pvala pvaiso suala pvanu. Sharani djandja ni suala la humwenje, tsikandza nambe za ukaya pvanu investiture, tsi nde le 26 mai bahi. Sha hata le 23, e ma gouverneur tsena, wongi wa organisation yahatru. Ma gouverneur wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, ndiyo, ngarengao ze mesures za lazimu, ngarengao ze azma za lazimu, rilekeze eshiwandza, kabidi ze shughuli zo zikaye, riwaangalie ma gouverneur, ritayarishe, ridjokaya usiku uwo, watsike hata ma problème, sha idjokaya, eshughuli ngepvirao, hama hawa ya amani, kama uzungu wa benzi. Yapvo, ntsi wakani ndja mwa détail, sha mbaba hazamba pvanu, yapvo rangu ubeya, rangu ze peinture, rangu sasa, na rizitundao, ili ze ndrongoo zo zidjofanyiha heli ya lazimu. Halafu pvala za uhusu ye omwenje, pvanu wafikiri problème nyenkuu, ma technicien waho mwenje wangu wahe ministère ya énergie ngo pvanu, wadjo nubisa katsi wangu nayi. She problème nyenkuu yadjiri, no problème ya révision. Halafu, ye problème ya révision yinu idjiri dje, tsi ndrongoo zindji, ndo ukaya pvanu karenge hadisi, ndasi na ma partenaire, ya ukaya e révision ifanyihe, o mwando ni mo mwezi wa mars, kabla idje ketsu muyandisi. Ha usikitifu, ma partenaire wao, wadjashinda wadja neze pièces wakati wa lazimu. Riwazinga, ba ngamdjamba kaya, epvanu zidjadja uka leo, mfanya ichido wa madisho halafu mdasi, katadasi. Riwazingara, ritra pression, ripare madhwamana diplomatique wahao, riheze niveau hadju ze habari, namna ka wo wao, warenge azma ya uka ngwadjo rereya moteur wa nyumeni, hata, me moteur mbili za nyumeni, na icompense ye retard iyo yafanyishiha, sha pvo, kidjaziya uka pvo ze pièces kazina hudja. Fikira pvahari zambao, 50 à 60% ya ze pièces za kaulindwa, za révision, sa ziwaswili, apvo ngarombao Mungu, eza saya zidje pvanu nda le 15, djoka pvo ze révision ngazidjo wandisa ufanyiha, ili le 26 mai, kamwe zi wa benze, watsike problème ya mwenje, inshallah taala. Sha pvo tsena, juzi, Mheshimiwa Rais, haripara, mabundjilio, rende rambe ze problème za ho mwenje zinu. Halafu, ngaridjitayarishao, ridjuwe, rianticipe, ya uka pvanu nda mezi minane tsena, rishinde rihundre namna ya ukaya ritsindjia mwahiza, eka ya nde ze révision, eka moteur za nyumeni. En tout cas, ngarifanyao hazi pvadzima ndasi ne Banque Mondiale, wamba uka ndiyo, wadjo endelea harumwa ndzia iyo ya uri appui, harumwa ze moteur tsena, ya uri appui, harumwa ze pièces, ewa Banque Africaine de Développement, tsi Banque Mondiale. Sha ngarindao uka warere moteur za nyumeni tsena, pvanu nda mezi minane, au mezi 10 ho windji. Ili ri zinu zarihundra apvaha, tsidjo hundra pvapvo. Apvo ndiyo ndo mndru assuré ukaya pvanu katsuangaliza pvaha bahi, sha ngarisanao ri anticipe, shile zidjao, ba, si wanadamu, halafu ni shirika ko, ha usikitifu, likana problème zindji, haulo na problème zindji, donc ililazimu sisi wandru wa sirikali, au-delà he madhwamana wao wahe énergie, sha ililazimu uka rivirilie, shile ndo anticipe. Apvo ha utimizi, ana mwishiyo wandru iho, watsongo hamba, watsongo towa critique. Wanyo djisa, kamwe kutowa critique, kamwe katsi na pvo istesa wandizo mwana manono ya hamba. O wendji, waka pvanu, kada waona wafanya hata mesures za nyumeni, hau wa innove, sha watsoka pvanu wakaufanya sur place, rangu ze ministère, udja ze direction. Sha mwisho nusu ya hao, wamba ukaya hari, riali préparer investiture. Tsoka ridjo fanya photovoltaïque, ani panneau solaire, ili ritowe harumwa, rirohe harumwa zitabu za mwenje, hau rifanye centre ya santé, hau rifanye unité de production. Wazodjisa swafu hamba. Sha izo watsodjuwa, wadjibewe matso. Ba mwadjibewe matso, diwaza ka pvanu ngasina ye hôpital universitaire, centre hospitalier universitaire rifanyao, ya sahima luko mori pia wayonao. Yapvo ngadjo kanenda dise nyindru adjia pvaha, na pvo yinu sanga ihisa. Ubwe samba ka ngasina mapesa randza ula. Kuzura kwa bidi rifanye, ukarangalie, ridji assurer, ya uka inu ifanyiwao ndo, ishinde i opérer heli ya lazimu, ritsahe ma médecin, rangalie uka ema médecin walo pvanu ngwaona ze compétences za ufanya, ka ngwaona, enga ndo wapviriaje. Beno ngotsi ndo amba ukaya ngatsongo djo hari wahe, enga ri wahao ya nyumeni na kapvo ya sasa ilo yapvo ilo karino hisa. Mbabange pvanu, ngudjo zamba pvo, Wakaonana djana ndo wale mashinwa. Pvanu hundra la fin de l'année, ka Mwenyezi Mungu, sirikali ndo dji assurer que centre hospitalier i fonctionne ya lazima. Enga renda fanye photovoltaïque, projet ya nyumeni. Na pvo ngasina Banque Mondiale, yasa ndjia ndziani, wandru pia wazidjuwa. Ngasina ya Innova, ilo Mitsamihuli, yasa ndjia ndziani. Yakobidi ihise, yandise juillet, pvanu ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ngasina ya Emirates, yandisao, hamwe le bavu la Washini. Ngasina na ya Kenya, yakobidi idje tsena, epvanu hazitoka ndiyo, toka ndiyo photovoltaïque, au yako koni ngasina mapesa ulatsa. Haura beka renda fanye centre ya unité de production. Bane ndrongo tsudo kambe kango fanye. Epvanu ngaone expertise ya ufanye unité de production agricole ya kutsini. Sha pvanu djisa so afeka mungu anzo shizungu shidjisao. Sha bweso kwa fikiri, zilo dingoni. Na pvo wakapva, pvo wakana zidhwamana izo. Kapvatsi ya paro innover, kapvatsi ya paro so, fanya ba mndrongo idjo djisa hu idjo fanya sha pvo ndiyo, apvaha ngedjo kanya ngondo critique ba mndrongo kwanza. Halafu ama ye sécurité, baba hazamba, sha ngamdjuwao, kaya ye madhwamana, ye majeshi, wontsi pia, wadjitayarishao, na ukandiyo, le Komori kamili, ukamilifu wahayo, iviriwa, pvatsike problème idjo djiri tsoko yontsi, e période ya investiture, ba mana mna nahamba, pvanu tsi ndo kaya, pvanu indentsi, image yahe ntsi ndiyo itsaho. Pvanu ikaubidi, ngamdjo kaya ami motro, par rapport ya madhwamana wendji wa sirikali, sha pvanu inu fahari wahatru. Ikaubidi kaya wana ndrongo wahatru watiti, wana rikoka nao, rilinde wadjeni wende zao rawo, wende rifanye. Sha kidja kaubidi apvaha, kulona wadjeni wadjao rionao, watsodjuwa Fathu, watsodjuwa Abudu, watsodjuwa Muhamadi, watsodjuwa Hamidu. Wambe ukaya wapvaha nde ridjo hao rifanye, ili ronese image mbi yahe ntsi yahatru. Pvanu inu kwana upvwa Azali sheo, kwana upvwa Belu sheo, sha pvanu nde Komori kamili, nde ilo enjeu. Donc, pvanu apvaha, inu ndrongo yakaubidi ritsanganyihe. Baba nezidjo lawana pvanu, ze conséquences za pvanu. E publicité ridjo djifanya pvanu, ze retombées zahazo, hau, e mavuna ne marunda hayo, o mavuna dju ya hundra, pvanu hundra maha 10 na maha 20 na. Ngapvo wandru wendji, wadjo hudja après, wadjo ka maraisi après. Tsotsi Azali. Apvo iyo ikaubidi wo wadjifikiriye, kaya wandru wadja ngwamenyao pvanu apvaha, ukwatsumenyelea maha 5 ya Azali, sha ngwamenyao maha 10, maha 20 na. Donc, pvanu nde image yahe ntsi, ndo enjeu. Apvo sisi wa Komori, sontsi pia, ikaubidi rihime, rambe ukaya yinu, rihafadhwi, na ngwadjao maraisi, ridjicomporte, maraisi wadjeni, ridjicomporte heli ya lazimu, entsi yahatru ikane image ndjema, ba ndiyo, e marunda djo hundra no marunda ko, nadjo ka dans la durée. Dans la durée yo hindri, maha 5, maha 10, maha 20 na. Wadjo hudja wadje pvanu, yo ngandzo riwanike audje ka wadje hunu, dje fanye mikataba, dje riwafikiane, wadje warongose, harumwa ze domaine mbali na mbali. Na pvo tsi ma président wa Afrika bahi, hau wa Europa bahi, sha nde makungumanyo yahe dunia kamili walikodja hunu, rangu e bazi, udje francophonie na wasaya na wasaya. Donc, pvanu, sisi, ngaridjitayarishao, rirenge ze azma za lazimu, ili rionese picha ndjema, harumwa wadjeni wao, rionese picha ndjema yahe ntsi yahatru, na ndiyo, ndo kaya shughuli ipvirendo, maudu idjo kandza yadje, kangwandzo yadje maudu, angwandzo yadje damu, ama maha 5, ama maha 10, sha yadja uhudja, yake tranquille, yadjo kaya ntsi, ko harengwa heli ya lazimu, hadjibiwa, rionesa o amani wahatru, na ndele e picha lahe ntsi yahatru. Apvo, ndziyo yapvo, ni kimbaba ya kutu. Apvo ngamfikiri kana amani namna ye suala ho hususwa. Ika ulazimu yo radio Mtsanganyi leo, ma journaliste wala wa pvanu. Handani nde sensibilisation hakuu, ili wandru warenge, ndizado amba mesures barrières, ze mesures za utsongeza e choléra inu itsi propagé, iconsolidé hunu na Mwali, ridje ridiminué progressivement hakuu Ndzuwani d'ici le 15. Ba, donc, ilazimu msiani mri accompagné. Ya pvili ra mtsahani ma journaliste, ndo mri accompagné harumwa ye amani yahe ntsi. Amani izo sepe hamba, ukaya inu journée muhimu, investiture inu. Bon, inu journée ntsi yahatru, yende yaonese o usheo yahao, ya udjibuwa. Apvo ngamfikiri ukana nge lazimu rike ma positif. Surtout, surtout, ritsidje ridjitriya mabaya, ba wandru kwadje wakati le ladisao, wala tsena wandru kwadje wakati lihisao. Ani, donc, ngamfikiri ukana, hena ndrongoo tukaufanya, rivurane, rirongozane, she amani yo mkuu. Ya raru tsena pvanu si wa Komori, wanu walo Gaza, Hamas ne Israeli, watsongo hadisi, mtsina na mizinga, waondo romo. Abuge pvatsu sisi, ngamfikiri ukana, eka ngapvo mahadisi ya utsongesa wananyasi, waelewe, wadje ritsanganyihe pvwadzima ndasi nao, ngwadje ile investiture inu rifanya amani na usalama, ngwadje ile ntsi inu amani na usalama, iyo kapvatsi taabu. Ono, na mwarongoze ukana, Al-Imam Azali, ze principes zahao, c'est le dialogue. Parce que dialogue, il résolve le problème, et dialogue, il évite 90% des conflits. La communication peut contribuer à une diminution de 90% des conflits. Eka ngapvo hadisi, apvo wanu tsuka harumwa amani na usalama. Kirikana ze ndrongoo izo, izo, ha mwiso. Apvo, ese ndo mwonisani ama nono, oyi professeur. En tout cas, je pense que investiture, inu yahe daula kamili. Inu yahe daula kamili. Ngamwona ukana, hama namna CP hamba, pvaradja pvanu, ridje rendre compte, ngamwona ukana, iyo kayi daula kamili, yapvo ilazimu yendesiwa ni gouvernement. Na pvanu, ngoni mwe ma membres waliyo harumwa ehe comité d'État, yahe comité nkuu, yendesao investiture, ngwadja ile ma ministres waili wanu ngwao, mimi ngami, CP ngami. Wanadjidange, djuna ili tsena. Apvo nge pvanu, bese, ritsuhundra bahati ya ukana ridjihundre pvanu, pvauka tsena ngasi CRC, haku, sha ema techniciens, walo harumwa ze comité, kwatsi pvanu, parce que wao nde madhwamana walo harumwa ze hazi. Donc, sur le fond, ketsina hata caractère politique. She forme ya leo, pvoka ngasi harumwa siège inu, yadjarenga, pvamani nono ya mnike épingle ya mamba hini. Bon, mimi, mdjoka mimi, en tant que directeur de cabinet, et ma directeur de cabinet, on doit nous comme président wa investiture. Donc, tsi assume, ndjayi assume en qualité de secrétaire général de la CRC, sha tsi assume en qualité de directeur de cabinet du président. CP, sur le plan technique, vous jouez un rôle important, ya coordonner les activités, il est un conseiller privé du président. Donc, apvo, ngapvo mwananyasi wasa tsena, wali Dhul Kamali, emana alo pvanu, lui, il est le protocole en tant que responsable. Afretani, na pvanu nge lazimu pvanu pvandru ka mumrongoza ze ngama zilo hunu. Kakana udjo kana wadjeni na ngama. Sasa ukana mndru adja djenga mani ya koze shiunu. Apvo nge pvanu mana rampara pvanu ndizo, sha hanambia pvanu kazarenge ze mesures za lazimu, rangu leo ze ngama zilo Moroni, ngazidjo ubalwa, kapvatsi mndru djo na ngama, ili ukwasuli yapvo ze ndrongoo. Nani zalaha haya hudja ze ngama, pvanu kautsaha, apvo nge ngani mrongo leo, nimwambiye uka ze hazi ngazidjo endelea, ze ngama izo ngazidjo endelea, asi. Donc, communication, mtsamani sone mafoto, tsimwambiyani pvanu, iyo ngendeleyao, iyo nadjidani ulo niyo, ndo mana kana, apvo bo nono, e remarque yaho ika très pertinente, sha pvanu pvatsu ika ulazimu ridjeleze, rihoni sha inu, rikubali, ukana inu investiture ya wa Komori pia, na ngari uveshelo marahaba, sha pvanu nyinyi ma journalistes na mndru amba inu investiture ya wa Komori, sha utsidje pvanu udja unambia, ulala, kakuzambia, e ma journalistes. Apvo nge izo, ya mwiso, ndo kana, ntsudjuwa ka Dhul Kamali ngena habari, quand même, bawe mndru, udjo amba kana, lazima romwe babi. Marahaba nyengi, mshikira ba, ramdjana ndo ushukuru Mwenyezi Mungu, rapara na pvanu ronese jitihadi zifanyishwao. Mi nshikira wa pia za investiture, wasi, wa mambo ronesa, inamna Ikomori itso djushiliwao, na wadjeni, yo nde zihazi razifanya, Mheshimiwa Rais wa Daula ifanya, harumwa Union Africaine uzanyesa, mi kwa, pvena ni sisi ndi mbapvi, ndi harumwa ikolera, wami naketsi pvanu mbaba, sifanya hazi kula siku Ndzuwani, msizi yenshi, Mheshimiwa Rais wa Daula akani délégué tsika Ndzuwani pendant zipvuwa zini pia, ke karibu na maduktera na maraya, rishinde riwane na ya handani kadeni ya korongolwa deni, ya nondo kuharamba wade kauvo, leo alhamdulillahi rabbil alamin, risushukuru ya mana wanadamu pia wandisa wakubali. Kasika marisa ukubali wakubali, amba kolu waduwa wao, de mana labda siku zindza dunga pvanu mwakozo na hawengi lapitali, mana halika wakukirwa nda lapitali wakufa madagoni, leo mndru hahikia twi, mimba izo nyi twi, nasi duguri yande lapitali lele mona zika zako heya. Ewa neri mwambia nyo, zika randisa ustabilize, insha Allah, wa Ndzuwani wontsi pia wahashiri, wandala pvani, wamire maliza mabumbilo pvani ne, torege Ndzuwani leo mana ridjibe défi, insha Allah, pvanu upara le 15, rishinde riwane na mvulana unu, tarishinde rimkaze pvahano, hazi nguvu za Mwenyezi Mungu, pvanu tawamne hela pvani rihadisi na mbaba pvani tu, segelea kikaribu na Wandzuwani, sijua wandru wengi pvani madéputé walo pvani risinda, hahu, hashirisha wanadamu mana, hususwani rogola unu waduwa hanyo na muhono. De huosa muhono, de hu usile shindru shikao amba shina baridi shito udhuru, mani uvira de hanyo. Apvo jitihadi yosifanyishiha, na Wandzuwani wasiribujisha, na Wakomori, insha Allah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, hasusi pia bi idhnillah. Sijia bongo. Nikafreta. Indi la bantu kwetu kamba, ili rijibu nono. Watukufu, assalamu alaikum. Nafikiri zindrongo pia zipvenulwa ha faswaha na CP wadjau na directeur de cabinet, kwamba directeur national wa parti CRC, namna ya investiture idjo fanyishiha zipvenzeli za wenga CP aonesa pvanu amba ino kweli investiture besa uri sommet, mana ibara handa ntsi irengao ma chef d'État wengi, na pvanu mhuu wa daula, Imam Azali Assoumani, wakala uzonesa amba laisa al akhbar kal ayan, ukondo ne kawadja pvanu, aonesa tsena wamba itotongeza zile tombe ziki harumwa i maya yo ya djao, donc, leo, hila amara saya i amani na usalama, harumwa intsi événement vile ha uzuri na sike na toma, amba itoringa marunda mengi tsena, harumwa intsi, baanda ikao amba mhuu wa daula ruma i présidence ya Union Africaine, occasion ya utongeza wandru wadje wadja waone ntsi, wawe shabaha tsena wavumbise, dwe wasuli harumwa ezi qualité zahe, ile émergence à l'horizon 2030. Assalamu alaikum. سيد الأولين الآخرين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا تردنا خائبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونجنا من شر الظالمين والخاسرين والحاسدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.